город аймақтардағы ша комиссариатарының уға маңжоқ тұс басталыпсты. Шазы тұзды жеткен оларыны 1 апрельдің 31 июльға жетірі армия ызыбзарға керек. Ша службызның ар закон хостыры пүл 2003 жылды түренер базы олпу сұлталарының армия тұзынды барбанар қапшылар. Бұ тоқысты ал шөптерінді апар жатқанарға асқыз ташты паймақтарының база абаза ғорытың ша комиссариады үгірдігілі шылығы іштірді. Ша жапаларға темін жеткен шетерге повесткалар пиртілпырған, олар военкоматсар комиссия іштірге хажын келерін пілшелер. Темненчелер. Үш жыл ал шөбінің пүйіл шасқыды армия 10 азыр кізі барар. Екі кізі көз күй өкірдігілігі тұқ жылдар, олар үйдіқ келшелер іштірге. Дары-мындары бізе ғынмен жын балылы көрінмеді бірде. Жай бабаларының шоқтысы сұрғыластырзы көңілері бір. Пұлтыр оларыны армия азыр тоғыз ситх оңдайларды ерткен. Шоғынжақ ағырғы тарап сыққанда арыш лақсенеріне тұдынарға келескен. Бұ керек ша комиссариадына тұрғызылған бөгіні толдырып зарға қарық болпырған. Кемес пысын возврат болған. Кемдің ағыр бандар, но температура үшін жүрлі. Келіскен маңынманнан армия просто пазылық. Хотя кізлер пысын болған үшін балар призыв қанды. Пүйіл часқыды асқыз таштып аймақтарының база абаза ғораттың 8-10 кізі армия қабыларға керек. Бұл пүйігін толдырылыс параратып үзіншелер комиссия аралышылары. Олар әдек бұнады шылызып 9 қостыры ұшырып жатқан аймақ сұрауларыны қайды пүйігірге үзірділер. Ша службызына паршытқанар санында ода сөбірілік олар ұшырып ша. Оларыны сөбірізі шұқтап жатқан орынан тың рық спинжалар. Олар халшелер пыстын округты, то есть олардың постоянно командирным педи, шоқты сес, ходи служить халшелер. То есть, чтоб ипшезы или палары, чтоб мэнде, ну, ходи олар шпирлер, если, ну, общавы парзар армия, ну, призывникши армия, то есть семья на Тастовиндевс, социальным это гарантия в этом, комиссия шилінді ортымақ базы пөзік үгірдік заведенелерінді үгіріншеткенірге, базы үгірдік тос сылғанырға ша сұрбызының ар закон ханде келшеткені базаның дапасқа сұрғылар өзірілген. Алексей Біргаяков, Евгений Чаптыков, хабарларға.